Pecco Bagnaia akhirnya berhasil meraih kemenangan sprint race pertamanya musim ini. Lebih spesialnya lagi, kemenangan tersebut diraih di sirkuit Mugello yang notabene merupakan seri kandang dari rider Italia tersebut. Pecco berhasil mengambil alih jalannya balapan dari tangan Jorge Martin pada tikungan pertama. Perlahan tapi pasti, Pecco terus menjaga ritmenya dan mulai membuat jarak. Persaingan seru tersaji di belakang Pecco antara Marquez dan Martin. Marquez sempat tercecer ke posisi kelima namun berhasil salib Brad Binder di trek lurus. Saat balapan menyisakan 7 putaran, Marquez berusaha salib Martin dari sisi kiri pada trek lurus namun dia gagal. Lalu 1 lap kemudian, Marquez berhasil atasi Jorge Martin setelah menyalipnya dari sisi kanan sebelum memasuki tikungan 1. Di sisa 6 putaran itulah Marquez coba kejar Pecco namun dia gagal. Hingga pada akhirnya Pecco berhasil finish terdepan diikuti Marquez dan Pedro Acosta.